antan ke sitwayin, solider avek laliberte de lapres, laliberte dexpresion. Vwala, mwa, mo panse ki li vreman inadmisib e ki pe ariv seki pe arive dan nou pei. E mo trouve ki se dernie tan, ena enn seri bann atint a bann liberte, liberte piblik, kouma nou apel li. E nou konn bien ki sa bann liberte piblik la, li garanti par bann diferan seksion de nou Konstitision. E laliberte dexpresion, li garanti par laseksion 12. E kan nou koz laliberte dexpresion, par exselans, li inklir laliberte de lapres. E laliberte de lapres, limem, li dekonpoze osi liberte bann radio, pa selman lapres ekrit, lapres parle. E se dernie tan, nou trouv enn mainmiz lor plizier bann institision. Li bon ki nou bann Morisien kone kan ou lir IBA Act, le IBA, li sipoze, parey kouma FSC, parey kouma Labank de Maurice, li sipoze enn regulatory body. E kan ou get li, le mo Independent Broadcasting Authority, IBA, ve dir li bizin independent, impartial, e li bizin above party politics. E malerezman, azordi, nou trouv IBA, li infeste, mo dir bien le mo infeste, par bann nomine politik, e bann nomine politik ki sipoze avek letan pran zot distans avek bann politisien. E seki malere ankor osi, nou trouv bann fonksioner ki sipoze indepandan kan zot siez dan sa bann board la. Zordi, sa bann sertin, mo dir bien sertin sa bann fonksioner la, zot ankor plis infeode a la solde de bann politisien. E nou, li se enn manifestasion sinbolik. Nou kapav fer enn pli gro manifestasion avek 2000, 3000 dimoun. Me zordi, li sinbolik. Nou espere, nou, nou va fer manifestasion la d'une façon très pacifique, ki le gouvernman an plas, li pran konsians ki li pa kapav sistematikman anpiet lor laliberte de lapres, anpiet lor laliberte dexpresion. Donk, li vinn danzere. E kelke zane de sela, mo ti pe dir ki ena enn deriv, kouma dir, e nou, ena enn, kouma dir, nou pe al dan sa deriv la. Zordi, mo kapav dir, kan nou trouv mainmiz di gouvernman sur toutes ses institutions, definitivman, nou baskil dan enn diktatir. Me selman, li ankor tan pou se gouvernman resezir. Nou pa vinn la zis pou kritike. Nou fer bann kritik konstriktiv. Nou kapav aport bann sanzman dan IBA. Fode pa sa bann, sa seki nou apel bann regulatory bodies la vinn konpletman bann, kouma dir, bann yes person, yes man de bann gouvernman an plas. Pe inport ki le gouvernman, me zordi ankor plis. Dan lepase si, ti ena bann erer ki bann plizier gouvernman fer. Me zordi, lanpler dega, lanpler anpietman, lanpler sa mainmiz de Leta, di gouvernman sur les institutions, li inakseptab. E si sa kontigne, nou pou koumans enn kanpagn internasional e lapres internasional e bann institision internasional pou et sezi. Sa fer mwa gran plezir et la se matin. Vinn la sirtou parski nou anvi denons tou seki pe arive dan Larepiblik de Moris, kot nou bann drwa bafwe, drwa a linformasion, parski kan ou aret enn radio fonksione, li pa korek ditou, parski dimoun pa pe gagn drwa a linformasion, li prive de sa, e sa li enn drwa fondamantal. Deza, sa gouvernman la ti promet enn Freedom of Information Act, zot promet sa depi bien lontan. E apre, dan sa manda la, li pa mem aparet dan zot manifes, montre ou ki zot ena enn lide pou reprim lapopilasion, pou fer de sort ki ladiktatir pe instale, e sa li inadmisib, li inakseptab, e se pou sa ki nou la, an solidarite avek tou nou bann kamarad, parski nou, nou bann sitwayin ki krwar dan laliberte dexpresion e laliberte dinformasion e lakse a linformasion. Ki IBA fer vizavi Top FM la, se enn zafer. Se enn demars antikonstitisionel e arbitrer, selon nou lakonstitision, pa grav, e an mem tan, si nou get konpozision lor IBA, se ki bann payason di gouvernman ki la. Ofe, IBA li sansib, e li bizin objektivman opere dan enn fason kot laliberte. Ena bann radio azordi ki donn nou bann linformasion, e bizin li fonksione pou garanti laliberte. Nou konstitision garanti laliberte, de fason laliberte politisien. Alor, sa manifestasion la, nou pe sansibiliz lopinion piblik, sa zafer la pa revinn ankor, enn fwa pou tout, bizin fini ar sa. Enn fwa pou tout, bizin bann radio fonksione, e tou radio bizin fonksione. Zordi li IBA, zordi li Top FM, demin li kapav pran lot radio, ou enn zournalis, li trap ou. Donk, ou gagn nou, ou gagn mem demann nou, nou fer enn apel a bann demokrat, a bann ankor dan laliberte, donn enn koudme pou nou kapav anpes sa diktatir ki pe emerze alinteryer Moris. Bon, nou, antan ki platform Reunion Sitwayen, nou donn enn sipor nou bann kamarad, parski inn ariv ler ki IBA, li vinn enn azan di gouvernman. Parski tou seki nou trouv pe arive dan pei la, tou bann institision, inn vinn bann azan politik, bann azan gouvernman, kot nou liberte pe kokin, kot nou liberte pe bafwe. E inn ariv ler pou ki IBA, kouma nou dir, li bizin amenn so rol indepandan. Li pa kapav vini kan enn radio pe vinn amenn laverite, li boykot sa radio la, ou pil lor limem. Top FM se enn de radio nou kapav dir lib dan sa pei la. Sela me partase, ki osi politisien pa kapav aste ziska ler. Konpare a sertin radio ki nou kone ki pe pase. Mo kontan dir lesoz tel ki li. Li malere ki boukou, ena bann sertin zournalis de sertin lot radio ki nou trouve dan bann sertin bases. Me inn ariv ler pou zournalis ki bann radio nasional, kan mo dir radio nasional, mo dir osi bann radio indepandan, ki zot retrouv zot let de nobles e ki zot la, zot fight pou zot liberte. Parski enn radio ki enn televizion, se pou laliberte de lapres, pou ki dimoun kone ki pe pase dan sa pei la. E non zot les zot aste par, kouma nou dir, sertin dimoun ki ena lao. Kan nou kone ki kas la kouma pe deroule dan sa pei la, nou kone ki kas la ki pe fane. E nou kone osi ki dimoun pe fann kas la, ki sa kamaleon pe fann kas la osi dan diferan rezion la. Nou kone sa. Me pa bizin vinn zordi pou dir ki pe vinn rakont nou zistwar la. E nou, nou bizin nou liberte, nou bizin kontign konbat pou nou demokrasi, nou bizin kontign konbat pou nou liberte, nou bizin kontign konbat pou lazistis. Parski inn ariv ler enn fwa pou tou, kan seki pa kapav diriz pei, kan pa kapav diriz linstitision, les pake ale. Alor, kan nou pe get sosiete, le sinbol mem de nou sistem parlmanter, avek enn speaker ki enn bitor extraordiner, ki anpes dimoun koze dan parlman, mo panse li pas enn letap danzerez de lademokrasi. Mintnan, kan koze dan radio, denons le rasism, e ki ou enn radio pe sispann so lisans parski li permet a enn dimoun denons le rasism, savedir ki zot blok laparol lor radio ek lor TV. Prosenn landrwa kot zot pou al aterir, se lor lagazet. Mwa, mo lapel se fer li a tou bann zournalis. Li deza ariv nou de fwa dan lepase ki lezourno finn sible par le rezim pou anpes linformasion, pou anpes ki lagazet fer so travay. Mwa, mo panse ki tou bann zournalis bizin fer blok, manifeste pou ki nou retrouv le drwa a laparol. Ena enn liberte ki siprakonstitisionel. Sa, bann dimoun pa konpran. Se laliberte de la personn imenn, laliberte de panse, laliberte de parle, laliberte de se mouvoir. San sa bann liberte la, pena larepiblik. Alor, mwa, mo la, dan sa manifestasion la, dayer, mo inpe konserne par sa ki koz dan lagazet, pou fer konpran ki sa rezim la, li enn rezim alafwa dinastik, me enn dinasti ki pe pran enn dimansion d'enn otokratism abjek, ki dimoun dan popilasion aret vot bann laryaz parey. Mersi.